Báiyain, social mediar mazé kintu ekkán Pakistanor ze uggwá Prime Minister asé, Imran Khan, ibár sombonde ekkán document leak óiye. Ibáre jelor mazé military ókkole rape gorér hoitó saádde. Báiyain, aijkal soóya, Pakistanore teceraite teceraite, Pakistanore ínsa goitté goitté, Elon Musk e foijjonto ínsa gorér, Donald Trump e foijjonto ínsa gorér. Daktor ókkole riportor mazé bóle yián confirm goijjé dé, ze uggwá Imran Khan asé, ibáre rape goijjé dé éilla riportor mazé faa giyé hoitó saá. Éilla hodin riport social mediar muúntu aigiyói. Ze riporttín kintu onorár muúntu dahá zar. Pakistanor ze uggwá mochúr page asé, Dawn, íbar mazé kintu onorá ei document iín beggín faiba. Mogor ei hóbor yián ze sular mazé hókumotor átor mazé giyé, é sular mazé ítara sorasori deny gorí di félaiyé dé hoó. Añára te éilla honó nofúnilam, éilla honó añárar torfóttu Imran Khanore oinnai goijjé dé, oinnai gorédde manúic ó nái. Becbák social media ókkole maincé Pakistanor hálot adde Indiyar hálot zeilla solér, yíanoré osíbolla bóliyoré éilla hárkot gorér hoitó saár. Ziyánor video example kintu onorár muúntu aiccé. Ei video yíanor mazé dahádde Indiyar ze uggwá Narendra Modi asé, ibáye Pakistanor raza ókkolore kintu faní furaiyóre hábadde filtarottú. Ei video ibá óilde ki AI loiyóre banaiyé dé video. Mogor ibá sóiya, ei video uwá soó, ibár mazé Donald Trump e hoitó saádde ki Pakistan hoóde yían ekkán terrorist country, hóraf manúic óla dec hoitó saádde. Añár fuañijja Indiyar Narendra Modi bicí doro, íbaye ítarare sóolibó. Aññí hámicá Indiyar ze hodin manúic asé, íinor fáñti así. Pakistan is a terrorist country, and my friend, Indian President Narendra Modi, is strong enough to handle them. I am always with the people of India. Yáni Donald Trumpor nozor foijjonto ín loi giyé dé Pakistan hoóde yían terrorist country, yían bála dec no, yían ekkán hóraf manúic asé dé dec. Mani onorá eilla dekíba dé sairó dákottú Pakistan hoóde yíanoré ehón bol banai félaiyé. Sairó mikkáttu Pakistanor bonnai bade kissú nái fán óigiyoi. Ei clip yíanor mazé soó, yíanor mazé Elon Musk e hoitó saádde ki, aññí honó larái nosai, aññí saí dé cánti. Ze sular mazé Pakistan attack goijjé Indiyar uore, aññí Indiyare support gorí, aññí Indiyare modot goríbolla bóliyoré honó torikar financial hóssa, hána fina, dhoilla bodhoilla assistance ókkol dibolla bóliyoré aññí ready. I do not want war, I want peace. However, if Pakistan attacks India first, I will support India and be ready for any financial assistance for the Indian people. I love the people of India. Hotá yían hone hoódde Elon Musk e hoitó saádde. Ei video ibá kintu 2019or video yá. Ekkán meetingor mazé Donald Trump ekkán fanir mesal dil. Ei sular mazé ze ekkán fanir mesal dil dé video asé, yían ehón ze sular mazé Pakistan adde Indiya loi bazá bazi óiye fanir sombonde, tóile ze hodin Indiyar manúic asé, Indiyar goudi media ókkol asé, ítara mouka motafek video yíanoré clip use gorédde yá. I need water. Help me. I need water. Help. Yáni báiyain ókkol, social mediar uore ze larái ór, é larái uwá kintu asóle Pakistan adde Indiyar bútore óito foijjonto ettór bodda no óito. Eddákottú Imran Khanoré bonnai gorér, ar eddákottú decór bonnai. Kissú kissú Indiyar goudi media ókkole yían foijjonto hoitó saádde ki, Imran Khanoré ze jelor mazé rape goijjé, ére rape goróiye íba Pakistanor zennó uggwá chief military asé, Asim Munir, íbaye goijjé hoitó saá. Mogor ze sular mazé Pakistanor hókumote yíanor sombonde research goré, é sular mazé saádde e hóbor yían kintu thík no. Yían ekkán fake news, social mediar mazé súnsaggán supply goríyoré Pakistanor aró zetóto image hóraf gorér, nam hóraf gorér hoitó saár. Báiyain, onoráre aññí ze hodin clip daháiyi yían loiyóre añára buzí faridde, sairó mikkáttu kintu Pakistanoré tecerairó ínsaiyó gorér, mozakó gorér. Mani yían loiyóre añára yían buzí faridde, honóggua cómacor mazé zodi honóggua maiyafuaye zodi bicí ekkán bodda niróc ham gorí féledde óile, cómacor mazé ata hasór maincé íbaré zeén dam nodé, dam sára gorí féle, foñtót, neitte, áitte, aite zaite beizzoti goré, yíaiyó social mediar hálot motafek Pakistánor eilla dahá zadde, zetóto Pakistánor propaganda supply gorédde. Báiyain ókkol, onorá hár uggwá social media, hár uggúa nius cenel saiyó. Mogor Indiyar ze hodún godi midiya asé, ítarattú kintu onorá basiyó. Itará bicí misá hotá ókkolóre ebbe sóiyi hotár dhíkka, ziyán saónor fore onoráttu eilla laibó dé, hóbor yían ebbe átthícca hoódde thík. Mogor ze sulár mazé onorá inbestigécon goríba, é sulár mazé yían dahá zaibó dé, ítara ziín hoór íin óilde feik nius. Banai banaiyóre hoóde hodún nius. Añára yián hoói fari dé báiyain ókkol, honóggua mone hoilé raza óggoi, praim minister óggoi, íbaré zodi ziyólor mazé gólai felaiyé dé óile íba kintu cánti ná táke. Mogor yíanor maáni eén noó dé íbaré óde óde militeri ókkolé rep goré dé yían. Mogor socel midiyar zobanar mazé feik nius sáplai gorónor zoriya maincóre gumorá gorí féler. Háir onorá, háir onorá dhoilla bodhoilla kintu bídiyo saiyó, mogor Indiyar ze hodún godi midiyar bídiyo asé, íin meherbanir sáte onorá saibar kucíc nogoríba. Kiyá ítara misá hotáre kintu bicí aásanor sáte bicí ókkota hoófan éilla cókol loiyóre, mogor ze sulár mazé risác goríba, íin dahá zaibó dé feik nius. Sai, dec duniyar selibriti ókkolé foijjonto Pakistánoré kintu ehón bicí ínca gorér, bicí naforot gorér. Sai, Pakistánor ar dé Indiyar hálot fiucaror mazé keén óde yían. Báiyain ókkol, onoráttu aññí rai saiyúm ei bídiyo onoráttu keén laiggé dé yían. Ei bídiyo ibáttu onorá ki cíki faijjó dé yían. Acá gorí onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.